ampura. Inggih Ratu, para pamiarsa sareng sami sané mangkin wénten silih sinunggil pura sané jagi atur uningayang titiang. Mungguing wastan purané punika gumanti sané jagi pidartayang titiang. Pura Dasar Buana. Inggihan kawéntenan pura puniki sampun kaloktah iriki ring wewidangan jagaté sané mawasta Pura Dasar Buana. Magenah ring jagat kegegel. Mungguing genah pura punika boya wénten tios wantah irika ring jagat Gelgel. Pakarden yang leluhur. Wéntené tetamian inggihan pura kadi asapunika boya wénten tios wantah pakarden Ida Hyang Maha Luhur duk riin. Nyikiang krama ring Bali. Menawi inggihan tetuek yata tetujon Ida Hyang Maha Luhur duk riin, minab Ida gumanti nyikiang maka pikayun krama sané wénten iriki ring jagat Bali. Nika mangké Goré titiang. Wiakti pisan ring galah sané becik puniki, gumanti titiang jagi ngatur uningayang inggihan kawéntenan yata daging, daging pura dasar buana punika. Pinaka pamungkah katur. Sakémaon sadurungé nglantur gumanti aturang titiang, lugrayang riin titiang ngaturang pamungkah gita puniki. Kaon. Astungkara. Inggihan pamungkah gitan titiang puniki, pinih riin lugrayang ugi titiang aturang pangastungkara. Om Swastiastu. Titiang tambah Sakéwanten ri kawéntenan titiang puniki yukti-yukti kalintang tambet turmaning uwi muda kawéntenan titiang. Pangkah nyurat kanggén kidung. Turmaning déwék titiang puniki yukti pangkah nyurat turmaning kanggén titiang bantang kagitan. Yan ten manut ampurayang. Dipet pradéné wénten, inggihan atur titiang nénten sida manut ri sajeroning ngarsa. Titiang gumanti nglungsur agung rena sinampura.